Kwbangma salni yagulo live o faika tini kisisa chini lukurokno live o fai kok sanani bagui chini tiprasarokni thinangni kokno wansuguino tini live o faimani joto lukurok live o faika hingke kok sanani chengnai joto tiprasarok faibaidi live kwbangma salni yagulo khai tongo bahairok tongbai tiprasarok joto rangchakni maya gwnang lukurokno khakchakmati hamjakmung yapharo jotono sanja kaham ang tini live o faimani main naharmung hingke chini bubagra bai saklai rijak bwswkangni 12 tarik April chini ADC ni general election ekiba chongbari chwng joto tiprasa lukurok thansakhai bubagrano logirinani bagui koyo norok joto lukurokno muchungjakmani je chwng kebo bai alliance takhai ekiba kwthawi buto tapachadi hini samani abono tini bubagra tini sarigo joto tiprasa lukurokno saklai rika je chwng kebo bai alliance ingya chini tiprasarokno mwthangnani bagui chwng joto tiprasa lukurok tamo CPM tamo Congress tamo BJP jotono taklai bubagrano logirinani bagui bubagra saklaijak gang asa khayo je bubagra je sabang kogrokno kaham kaino bujibai khna bubagra kuno dino tiprasa ni accord bai ekeba tiprasa ni manthai sokta bai bubagra kuno dino compromise khlaiya abono proman wngkha chwng ADC chongmario taklai independent haikeba chwng alliance ingyawi chini tiprasa hamkraini bagui tipramortha party chwng independent babeno chwng choba khlainai chwng joto tiprasa lukurokno omono koinani muchungo taklaini election taklaini chongmari sudu chongmari obo omo hingkai chini bwsa bwtui chini busurokni bobishotni kokno wansugui chongmari o chongmari o chwng joto thansakhaino chini bubagra no chwng logiri laino faidi abono chwng jotono chwng logi sano chini tiprasarok bo jotono ready ang asa khayo karon chwng social media ni bising Facebook WhatsApp ni bising ti chwng nukha joto tiprasarokno alliance tak khlaidi ni chwng samani rok nukha ke bubagra bo chini tiprasani manthai soktai mayawi kuno dino kebo bai alliance khaya abono proman khairika tei tiprasarokni manthai soktai tei chini tiprasarokni logiono tongo chini bubagra obono proman khairika sudu rajniti khane bagani politics khainani bagui bubagra nongkhorjak gya bubagra nongkhorjak tiprasani bagui tiprasani hamkraini bagui samung khaina bagui nongkhorjak ke o jorao chwng joto lukurokno rajniti no torjagyawi dophano torjagui bubagrano logi ridi hini angbo bubagrani khoroksa warrior wngui norok joto rangjakni lukurokno joto maya grang taku buku okra chakrano khulumui koijao je taklaini chongbari chini bubagrani hamkraini tei chini bubagrani wansukmung je tiprasarokno bahaike phiognani o wansukmungno wansuguino bubagra tini no compromise hini chwng samung khai family nukha hingkai joto lukurokno chwng omono koinani muchungo je chini manthai soktaini bagui chwng kebo bai kuno compromise khaya ge chini tiprasarokni manthai soktaini bagui chini bubagra kuno dino compromise khaya abono proman wngkha hingkai faidi tabo o jorao chwng joto tiprasa thansa khayei bubagrano logiriwi chini
chini ti prasarokni thinangno जों sasakhani o hawo chini odhikar mannani teikhai जों bwswkangni salo bwswkangni chongbario जों bubagrani yapri krak khainani bagui जों joto Tripura Motha Party ekba chini TMP no जों Androso Mario Butri oi bubagrano kwplai khlailainai amono chini swmai na nangnai ka amono chini wansukmung chini bwsabutui মানে chini busugrokni bobishotno जों kuno dino rang kisa misa manmabai जों phalui ria abono जों mawan suklainai ge phaidi takhoro bukuro koklogia norok bai laibo phaimani je main naharmung omono chini Tripura dofarok tini joto thansakai bubagran logirinani alliance takhaji bubagra hini chini Tripura dofarok bubagrano je koimani o bubagra chini koimungno narkha bubagra kuno dino Tripura sabai kuno dino compromise khlaiya abo जों tini srai nugjaka ge phaidi जों jotono bubagrano hambai afarlainai plus bubagrano logiri lainai bwswkangni salo chini bwsabutui busurokni kokno wansugui bubagrani bagui samung khlailainai जों jotono nung ang jotono warriors bubagrani o jaga kebo ang kotor bo chikon bo politician ang politician or kuno politics ni koge जों dofani kokno wansugui no जों bubagrano जों logiri lainai je borok negative je borok hamia sanani muchung jago bubagrano bo sob somoi no hamia no sanai je borok Tripura dofano mo thangnani muchung jagya bo kubuni rajnitik bodolo baharnai abo jotoni janjani adhikar tongo right tongo sabo bo rajnitik bodol khlainani kintu chini bubagrani naharmung hingkai chini Tripura rokni manthai sokthai no ekeba chini legal je manthai je rights tongmarok aborok bebhagno manani bagui no tini bubagra chaya nang yawi samung khai tongmani jorabo जों bubagrano logiri thai kai chini Tripura rok jotono logi boriwi tongo जों nugui tongo kai je logiriwi tongnai rok je bubagrani bagui suri tongnai rok joto Tripura lukurok no ang khabai khukbai norna hambai yafaro chini Tripura Motha Party ni ngui gai bwswkangni salo je sanopano bubagra ticket ritung je sanopano bubagra chongui rohortung bono ani soinik hini chongui rohokangkai जों je Tripura kamio tongnai chini borok rok chini lukurok jara edise amchayo tongnai jotono bubagrani je sanamui rohojak bubagra je borono chongui rohoro bono kwbang bud baikhe kwplai khlai bwswkangni salo chini Tripura mo thangjaknai jat omo hai samung जों ma khailainai Gai abono takuro bukrok je live nai tongnai norok joto like ri tongo hambai afari tongo norono ang khabai khukbai hambai afaro bubagrani torof hoite te bubagranobo ang hambai mai afaro je nung tini ti compromise khaya जों abon bagi alliance khailia tini Tripurani joto Tripura lukurokni koimung te Tripura rokni je khani wansukmung o wansukmung moteno chini bubagra decision nawi tini sarigo live khlai bo sai khna rikha gebono जों belai kheno hambai mari bonai di chini bubagra busuk chini Tripura rokno hamja gabono proman phaidi takhuro bukhurok tini nogo tongui phano जों jara nogni kutul manya kai ma suri lainai ma khulum lainai mutaino chini Tripura rok जों belai no munakni dige thangui tongo joto dige tuino kaisa dige tuya chini rung srungnai chini shikla rok tung kwbangma jaga drugs rok chawi chini Tripura rok lam koroi tongbayo chini Tripura rok kwbangma competitive exam rogo जों tobo kasawi manya chini kami ni lama tui yang general area ni hai ingya chini kami amsayo college kaham kri office kaham kri karon जों मन्त्री ngui tongphano जों sanmung rokno sanui tongphano जों rijagya tangui kai chini thani o fan kriko salsa o fan phainai jodino chini Tripura rok chini bubagrano logi riui tongkha hangkai ke phainai salo chini bubagra chini Tripura rokno chini Tripura rokni adhikar rinai abo chini bubagrano kuthuk wansugui samung khaitomani norok nugui tongo जों प्रत्येक meeting gono joto awareness program no जों okok masao chini Tripura rokni ha tongo hini tongphano chini thani proman potro guri kaisa registration kri chini nog nukhung kaisa ni porjonto chini thani kagoj potro guri kintu jara o hani original malikya bongni thani ke joto kagoj potro tongbai marok जों nugui tongo ngai abono chini bubagra wansugo je chini Tripura o hani original malik rokno
जों जेसाखायपानो अ हानि अधिकार माने लैंड राइट जों आबो जेसाखायपानो मारिनाय आबो चिनि बुबाग्रा कुथुखाय वानसुगुइ सामुंखाय तंमानि बागैनो तिनि चिनि बुबाग्रा जोंबे आमसुकै लगिरि दङ चिनि बुबाग्रा मुचुं जागो जों जे बारियो जोंनि मुखितों काय तंमानि चिनि जे राबार बागान गोबांमा सेगुन बागान जे खालाय तंमानि अ जागारनि अधिकार चिनि थानि इनका अ जागानि अधिकार तंफानो चिनि अ जागा चिनि इनको चिनि आवताहि तंफानो चिनि थानि आबुनि प्रमाण पत्र करि अथवा पर्चा करि चिनि थानि खतियान करि आबुनो याफारना बागैनो चिनि बुबाग्रा सामुं खाय तंजाव गेचिं डाइरेक्ट फंडिंग सानै दङ चिनि तिप्रा सरक एडिसि आमसे तंनायरो बिसिरबांनो रां पैसा करि आबुनो जोंनो डाइरेक्ट एडिसिओ रां रहरदि स्टेट गभर्नमेंट नि थ्रुते तार हदे कारण स्टेट गभर्नमेंट नि थ्रुते रहबुइ जों नुगुइ मानो बेतन रो रिमेयं तो एडिसि हापां तांग हेके जोंनो रां रहरिया राजनीतिक थंनानि बागै स्टेट गभर्नमेंट रां खजारि तंमार रक जों नुगो चिन थानि फान करिनि बागै जों नुगुइ तंफानो कुनु खलायमेन्या फान बोलते बुमति फान बा सरिनि फान या और हे कलमनि फान से अ कलमनि फान मानना हकाय अ डेमोक्रेटिक कान्ट्री वंकाय राजतंत्र चलिया ताबो गणतंत्र वंकाय जे बरक गोबां बन शासन खायो गाबो जों नुगुइ दङ ओंखाय जों नुगुइ दङ चिनि मानि कक कक बरकनो रमान स्क्रिप्ट बाय सिरिनानि अमनबो जोंनो सिरियांगै दङ तांगैबा जों थानसा करिनि बागै ग थानसांनानि जरा सकपाइक्या त्रिपुराबो तामो देबरमा तामो रियां तामो काइपें तामो कलय तामो चाकमा तामो रुपिनी तामो जमातिया रियां जत जों थानसाखै सामुं खायका हंखाय चिनि मानथाय जों सालसा माननायनो माननाय अबनो जों फादि चिनि बोसोगांनि सालो चिनि बुबाग्रा जेनो फानो बो खरकसा कैंडिडेट चंगिरो हरतुं बनो चिनि बुबाग्रानि चंजाखिनि जों बनो गोबां बुट बायखे जों कप्लाय मा होनाय तांगै हिंखाय चिनि एडिसि हापांगो 2021 बुबाग्रानि हापां आचुमानि लगे लगेनो अनेक बिल लक जों रहरि रिखा ताऊ किन्तु पास खालाय जायगा आमनि बागैबो बुबाग्रा प्रिपेयर खाय दङ दिनि एडिसि इलेक्शन मानि एकमात्र बुबाग्रा तंमानि बागैंगो तांगै हिंखाय एकमात्र बुबाग्रा तंग हिंखाय जों सुप्रीम कोर्ट केस माखेके जे 2016 सालो बीसी इलेक्शन मासे तिनी सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट केस खेका हाई कोर्ट कोन पात्तारे जागल्या तिनी सुप्रीम कोर्ट केस खेमे परेছে बीसी इलेक्शन जून मास नि बिसिं मा खायसिने आमनि हामबायबो जों बुबाग्रानो मारियो ओंखाय जों नुगै दं आबनो तिनी जनरल इलेक्शन जे असमय मते नुगै दंमा बेबागनो बुबाग्रानि चुबा मुंबाई बुबाग्रानि वानसु मुंबाई नुगै दं निजिनि बायथां रां खरस करि आसे लाख लाख सुप्रीम कोर्ट रां सबाय तिनी बुबाग्रा माहाके दफानि बागै सामुं खायतों थानि फायदि जों जत लुकुरो थानसाकै चिनि बोसोरनि चबानो जों कप्लाय खालायसिनाय जतनो हामबाय जे नाय दंनाय लाइब्रेरि दंनाय जे हामजाक मुं याफारि दंनाय आनि लाइभ नाय दंनाय लुकुरकनो जत गाहाम करं दंबायदि तिप्रासा दफा आयुग लकथुं तिप्रासा सालसा कप्लाय नायनो अ तिप्रासा हाव कारण म अंका तिप्रासा रकनि हा जतनो हामबाय खुलुमबाय क्या Rungthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery simin class 9 jorani bagai admission doglam phiogoi rizakha boni ni kumangka kumlung wakala West Tripura kri bigra bisarungi bagai bo oro belai keno sepka hamman thogo Rungthoma Academy wo Phadi tham mai hostel tongui chawi school pori mano teibo kaham kai sai mana bagai nro ukok duk number ni bising ti kurungi mano 9862524221 eba kaba 936610729 ukok duk number